Yián aziya añár 3 lombor dorosor 4 lombor kilip, lofzi ar kúlasa torjoma gorá zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. كنتم, tuáñra ógiyogói, خير أمة, beggúnottún aró behétor ummot. كنتم خير أمة, tuáñra beggúnottún aró behétor ummot. Tóile duiyán torjoma goillám de, mazir maána adde, ar zomanaré lefélaiyóre maána. أخرجت للناس, tuáñraré niyala giyé de, للناس, manúic ókkolor fáidalla. تأمرون بالمعروف, تأمرون, tuáñra hókum goró, بالمعروف, marufor sáñte, yáni tuáñra hókum goró balair, وتنهون عن المنكر, ar tuáñra rukó عن المنكر, buraittún, وتؤمنون بالله, ar tuáñra iman ano Allar uore. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو, ar zodi, آمن, iman aintó buli, أهل الكتاب, ahale kitabe, لكان خيرا لهم, لكان, hámaka hámaka óito, خيرا, beci bála, لهم, hítaralla buli. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون, hítarar bútottún baaz, المؤمنون, iman anoiya, وأكثرهم, ar beci issá hítarar bútottún, الفاسقون, fásek óiya, kafer óiya. لن يضروكم إلا أذى. Honótte يضروكم, nuksan foóñsai nofaríbo. لن يضروا, honótte nuksan foóñsai nofaríbo, كم, tuáñrare, إلا أذى, kintu hodún zubani toklif ókkol, yáni tuáñrare jani adde mali nuksan foóñsai nofaríbo honótte, إلا أذى, kintu foóñsai faríbo zubani kessú toklif ókkol, otóba إلا أذى ضررا يسيرا, sámainno mamuli kessú toklif ókkol. وإن يقاتلوكم, وإن, ar zodi, يقاتلوكم, hítara ketal gorédde óile tuáñrar loi, يولوكم الأدبار, يولوا, hítara muk fírai felaibó, كم, tuáñrattún, الأدبار, fiddiyóre dáiboi. ثم لا ينصرون. Fitin لا ينصرون, hítarare modot gorá nozaibó. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ضربت, mohór mari diya giyé, عليهم, hítarar uore, الذلة, zillotir, beijjotir, أينما, ze honó zagat, ثقفوا, ítarare fa giyé. Ze honó zagat fa giyé, ítarare beijjotir mohór mari diya giyé. إلا بحبل من الله. Kintu Allar rosír sáñte. Zodi se Allar rosíre tará mozbutir sáñte dóredde óile, ei zilloti yíanottún hítara ki tákibo? Hefazotor mazé tákibo. Hítara zilloti yían tarár uore no tákibo. وحبل من الناس. إلا بحبل من الله, yáni Islamore mozbutir sáñte zodi se tará dóredde óile, ítarar zillot ówa no foribó. وحبل من الناس. Dusára surot óilde ar حبل من الناس, manúic ólor rosír sáñte, yáni حبل من الناس, musolmanore jiziya diyóre tarár tuta foribó, otoba oinno honó am maincór amanor mazé, ahador mazé tákedde óile ítara zillotittún basi faribó. وباءوا بغضب من الله. Ar ítara hamaiyé, yáni mustahik óiye, بغضب من الله, Allar gozobor sáñte. Yáni Allar gozobor tará ki óiye? Hókdar óiye, mustahik óiye. وضربت عليهم المسكنة. Ar mari diya giyé hítarar uore fokor fakar, muhtajir adde ehtiyajir, hítarar uore mohór íba mari diya giyé. ذلك بأنهم، ذلك, e uottú tinnán hoiyé de, zillot, godob, maskana, e tiníyan, بأنهم, e sobobe ya, e tiníyan ítara hínor hókdar óiye de e sobobe. كانوا يكفرون بآيات الله. كانوا يكفرون, ítara kufíri gorát accíl, بآيات الله, Allar ayator sáñte. ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ar nobi ókkolore kotol gorát accíl nahók. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك, e ذلكar ismo isharar musharun ilai uoror tiníyan. Godob, zillot, maskana, e tiníyan بما عصوا. Etolla bóliya, عصوا, hítara ki goijjé? Naformani goijjé. وكانوا يعتدون. Ar hítara hód tajawuz gorát accíl. Dusára, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ítara Allar ayator sáñte kufíri gorát accíl de etolla ya. Hítara naformani goijjé. وكانوا يعتدون. Ítara nobi ókkolore kotol gorát accíl de, hítara ki? Hód tajawuz gorát accíl. ليسوا سواء. ليسوا, no accíl, ahale kitabor duní jamaat, zará mu'minun ar zará fasiqun, سواء, borabor fuainna. E duní jamaat híba dunúwa fuainna no. من أهل الكتاب أمة قائمة. Ahale kitabor bútottún en uggwá jamaat zibá Allar ahkamor uore kayem tákoya. يتلون آيات الله. Ítara telawot gore آيات الله, Allar ayat ókkolore, آناء الليل, raitor hissá ókkolor mazé. Raitor woktor mazé ítara Allar ayatore telawot gore, وهم يسجدون. Ze hálotor mazé hítara ki gore? Sojida gore, yani sojidar hálotor mazé. Dusára tofsir, وهم يسجدون. Ar hítara ki gore? Sojida gore. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. يؤمنون بالله واليوم الآخر. يؤمنون, ítara iman ane Allar uore, واليوم الآخر, ar ahérotor dinor uore, kiyamotor dinor uore, ويأمرون بالمعروف, ar hítara hukum gore بالمعروف, bálair, وينهون عن المنكر, ar hítara ruke عن المنكر, buraittún, ويسارعون في الخيرات, ويسارعون, ar hítara ki gore? Joldi gore, في الخيرات, bálai hamor mazé. وأولئك من الصالحين. Ar e hítara hí nekkar maincór bútottún. E manúic híin óilde ki? Salihinor bútottún, nekkar maincór bútottún. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. وما, ar za kessú, يفعلوا, hítara gore, من خير, honó bálai, فلن يكفروه. Hóde híinore فلن, toi لن يكفروه, hargis inkar gora nozaibó híinore. Ítara ze bálai gore, híinore honótte inkar gora nozaibó. Yáni luwa nozaibó, cupa nozaibó. والله عليم بالمتقين. فلن يكفروه. وما تفعلوا من خير, ar za kessú, يفعلوا, hítara gore, من خير, bálai, فلن يكفروه, toi honótte inkar gora nozaibó bálai híinore. والله عليم بالمتقين. فلن يكفروه, ítarare yáni híinore inkar gora nozaibó, motolob híinor ajor hítarare diya zaibó, borbad gora nozaibó. والله عليم بالمتقين. Ar Allah subhanahu wa ta'ala عليم, beci zanoiya, بالمتقين, porhézgar ókkolore. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.